Hello guys, welcome back to my channel. Tuni Sunday hita lhona, Sunday episode hi kahin bol thei lou ding hitan, hijongle viewers hon eina hethei un lang. Hijongle Sunday episode bol ding kiti ahi jeh a chun tuni hi Sunday episode na la sah ding chu kakigot thou in, hinla meeting kanei jeh in kahin bol man tapon, hijongle Sunday episode na dinga la kana sah sa khat, Pastor Elvis Nehlem in asah, Nung le Ama Hinkhote, video chomcha kasahna khat nge hijongle, hiche tuni Sunday episode na ding hin kon ngai kating, viewers hon ngailutna neitah in eina vetpeh kit uvo. Avekha jong ina um maithei u hitan. Ka status kakoina dunga ana vekha jong um maithei hitan, hijongle YouTube a ki upload lou lai hi a chu hiche Sunday episode na dinga kahin upload maimai ding ahin. Hijeh chun ngailutna neitah in eina vetpeh kit uvin lang. Achaina, next Sunday tile Sunday episode Pathen vahchoi la, houbung la khat ina sah kit diu ahi ti chu viewers ho koma kahin sei ahi. Kakipah e. Nung le ama hinkho ding gel phalouva, gangsa ho banga kana len lai chun, Kalvari a thisan manlu tah dolha chun, keima eikou tai, ana tong dingin. Pakai kahung e, na hingram jon dingin, nei ngaidam in o, vaigei lheh jongleng, ka chonsetna ho kisih pum in tu, nang kahin bel e, nei na sangin o. Lei nopsahna ho ka ngolpi lai chun, ka leiset hinkho ana dei tale, gotmun lam jona kei ana che ta ding. Ka Pakai ngailutna he man louva. Pakai kahung e, na hingram jon dingin, nei ngaidam in o, vaigei lheh jongleng, ka chonsetna ho kisih pum in tu, nang kahin bel e, nei na sangin o. Kipa umin, nge hijongle ngailutna neitah in vetpeh ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, i umna mun cheh uva Pathen in damna nei umpi uvin tin, video aban teng kimuto kit kahse uvin, nabonchauvin nadamsel tauvin, bye bye.